Asosiasaun HAK realiza diálogu nasionál kona-ba direitu prizioneiru hodi asesu ba justisa formál. Diálogu nasionál ne'e rasik realiza iha salaun enkontru CNC Balide, Dili, kinta-feira, loron 5 fulan Dezembru, tinan 2024. Ministru Justisa, Sérgio Hornai hatete, liuhusi diálogu nasionál ida-ne'e, entidade sira, hanesan sosiedade sivíl no akadémiku sira, oinsá mak tau hanoin hamutuk kona-ba servisu ne'ebé durante ne'e sira hala'o tiha ona. Liuliu, sira-nia observasaun fiskalizasaun ba iha fatin sira, inklui rekursu sira hela ba no tetein ba, no sira mai ho hanoin kontribuisaun balun ne'ebé iha krítika iha solusaun no rekomendasaun sira. Aleinde ne'e, sira mós ko'alia kona-ba servisu balun ne'ebé mai husi advogadu no defensór públiku sira halo ladún másimu, ida-ne'e sira sei mai ho rekomendasoens. Ohin halibur malu ho sosiedade, ho sira praktisi, nune'e mós husi akadémiku sira, sira atu tau hanoin hamutuk, fó hanoin hamutuk ba iha sira-nia servisu ne'ebé sira halo tiha ona durante tinan ida. Liuliu sira-nia observasaun, sira-ninia fiskalizasaun ba iha fatin-fatin sira ne'ebé, liuliu ita-ninia rekluzu sira hela ba, sira detein ba. Entaun, sira mai ho hanoin kontribuisaun balu ne'ebé iha krítika, iha solusoens, ho rekomendasoens sira para atu bele governu bele prudente liután hodi haree sasán sira-ne'e ba iha oin. Sobre pozisaun overload iha sala sira. Ida-ne'e mós ohin sira ko'alia, iha defisiénsias ba iha fasilidade transporte, iha atendimentu sira ne'ebé ladún di'ak iha, liuliu ba iha primeiru sokorru, nune'e mós hirak-ne'e hotu sai hanesan kestaun ida ba ha'u, hanesan Ministru Justisa, no mós ha'u-nia estrutura Diretór Servisu Prizionais ninian, la alerjia para atu haree sasán sira-ne'e. Nune'e mós sira ko'alia kona-ba servisus pre balu ne'ebé mai husi advogadus ka defensores públikus sira halo ladún másimu, ida-ne'e sira sei mai ho rekomendasoens. I ohin ha'u hatete katak ita bá ho ita-nia rekursu ne'ebé natoon para atu fó, bele fó hatán. Por ezemplu, ita-boot sira haree, ita-nia defensores públikus sira iha de'it por volta de 30 e tal pessoas. Atu hatán ba iha julgamentu sira, ohin ha'u temi julgamentu, halo dilijénsia sira, primeiru interrogatóriu, no mós atu halo rekursu sira. Hirak-ne'e hotu ita iha rekursu ida, dehan la'ós la iha, iha ona, maibé ita presiza halo esforsu sira para atu bele iha servisu ida di'ak atu nune'e ita bele fó asisténsia ida másimu ba ita-ninia rekluzu sira, liuliu prizioneiru sira ne'ebé iha hela prezu, liuliu iha prizaun preventiva ninian, no mós sira ne'ebé hasoru hela daudaun kondenasaun efetiva, pena efetiva iha prizaun. Kuandu hirak-ne'e hotu sai hanesan sirkunstánsia ida, bele reúne konstranjimentu ka iha problema sira ke ita buka ninia forma sira para atu adekua, ka halo balansu ida para atu bele solusaun ida-ne'e labele haliis ba iha buat ida negativu liu. Prontu, ida-ne'e mak hanesan hanoin boot ne'ebé, krítika sira ne'ebé moruk, mas hanesan Ministru Justisa, ita tenke welcome, tenke simu krítika sira-ne'e para atu bele enrikese liután saida mak ita bele halo. Enkuantu Vise-Diretór HAK, Antonino de Lima hatete, halo diálogu nasionál ne'e kona-ba direitu prizioneiru sira husi asesu ba justisa, oinsá mak tau hamutuk hanoin hodi rezolve ka hakonu direitu prizioneiru sira iha prizaun. Ba maluk haree-na'in sira, objetivu sorumutu ida ohin, ami dehan diálogu nasionál kona-ba direitu prizioneiru sira asesu ba justisa formál. Nia objetivu mak ne'e, halibur husi parte ba, husi Ministériu Justisa rasik, Defensoria Públika, husi akadémiku sira, husi sosiedade sivíl rasik, liuliu husi organizasaun sira ne'ebé haree ba asuntu justisa nian, advogadu privadu sira, konvida atu tau hamutuk hanoin, haree kona-ba oinsá atu rezolve ka atu hakonu direitu prizioneiru sira iha prizaun Becora, Suai, no mós ne'e objetivu prinsipál. Atu haree problema saida mak mosu, dezafiu sira iha prizaun sira-ne'e hasoru, liuliu kona-ba atendimentu ba dadus sira. Depois buka solusaun, nafatin sai rekomendasaun ba Ministériu Justisa, ba parte relevante sira, no mós ba Komisaun A Parlamentu Nasionál ne'ebé haree ba asuntu justisa nian, oinsá halo orsamentu hodi rezolve asuntu direitu prizioneiru sira-nian, liuliu ligadu ho moris iha prizaun, asesu ba hahán, fasilidade iha prizaun laran. Nune'e mós atu haree oinsá defensór sira-nia asisténsia ba dadus ba maluk sira ne'ebé komete kazu krime, kazu sosiál, atu hetan asisténsia ne'ebé adekuadu. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.